Крымско-татарская школа имени Исмаила Гаспринского открылась в поселке Бьюконлар, Октябрьская, четверть века назад. Сегодня в ней уже 26 раз прозвенел первый звонок. В крымско-татарской школе День знаний проходит с национальным колоритом. Девочки в фесах, мальчики в галстуках с тамгой. Звучат крымско-татарский гимн и национальная музыка. Самый ответственный день сегодня у первоклассников и их родителей. Для них начинается новый этап в жизни. Mektep menim dost-eşim, ilim, bilgi çoqrağı. Almaq içün altın medal, yahşı oqup başlarım. Derslerni yahşı yapıp, men alâcı olacam. Men bugün, birinci sentâbr künü, episi ana-babalarnı, talebelerni, ana-babalar, qarbaba-qartanalarnı bu bayramnen hayırlar edim. Birinciden sabırlar, sağlıq tileyim. Biz bugün birinci sınıfqa bardıq, qızım birinci sınıfqa. Bugün bayram balacıqlar içün, birinci çañ bayramı. Biz milliy mektepke kelgenimiz içün pek quvanamız, gururlanamız. Bugün mına bir qızımnı dörtünci sınıfqa alıp keldim ve ekinci qızımnı birinci sınıfqa ketirdim. Büyük bir bayram balalarğa, menim balalarıma da, başqa balalarımna da çoq sağlıq tileyim, çoq muvafaqiyetler tileyim. Er şey, yoluñız yengil olmaycaq, amma er vaqıt biz siziñ yanıñızda olacamız, er, er vaqıt yardım etecemiz. В этом году первый класс принял 50 учеников, а всего в школе обучаются несколько сотен детей. Bizim mektebimizde 305 talebe oquy, 35 alâcı, siz kördiñiz. Olar munitsipal boyunca, respublika boyunca olimpiadalarda çoq iştirak eteler. Bizim talebelerimiz pek çoq iştirak eteler, em mektep yaşayışında, em de Qırım boyunca. Men altıncı sınıfqa keçem. Men mektepni sevem, çünki men körem yañı sınıfdaşlarımnı ve yañı bilgiler alam. Школа имени Гаспринского распахнула свои двери для учеников в 1993 году. Для крымских татар, которые в то время массово возвращались на родину, это было настоящее событие. Хотя учителям и родителям пришлось приложить немало усилий для открытия национальной школы. Управление образования bar edi. Biz birinci bardıq, olar asıl bellemediler böyle şey olur dep. Olar şaştılar birinciden. Mümkün böyle şaraitlerde bir yerde, episi yerde aleket, mektep açalar bular. Lâkin biz, işte mına ana-babalar, cemaat neler, teşkilâtlar olsun, epimiz toplaşıp, birinciden ana-babalar ve özümizniñ organizatsionnıy gruppamız, ocalar, yürdik, talap ettik, ana-babalarnı ayttıq, añlattıq, razı oldılar. Все начиналось с большого энтузиазма наших учителей, учеников, родителей. Все прикладывали огромные усилия, чтобы открыть нашу первую в Крыму крымско-татарскую школу, школу с крымско-татарским языком обучения. Конечно, и дирекция, и учителя, родители, они буквально здесь, можно сказать, день и ночь в этой школе проводили. Мы, мы сами делали ремонт, мы ученики тоже помогали, родители с большим удовольствием. Birinci yılları pek ağır oldı, ebet. Em programma tarafından, em kitaplar tarafından. Raleler yoq edi büyük sınıflarğa. Biz bir yıl, bir yıl bizim on birinci sınıflar başlanğıç sınıflar ralesinde oturdılar. Bir, eñ, eñ bizge qıymetli talebeler bu birinci bizim mezunlar. За 25 лет школа выпустила более тысячи талантливых молодых людей, которые известны во всем Крыму. Многие выпускники вернулись в родную школу учителями, а некоторых учеников школа связала на всю жизнь. Biz de ömür arqadaşımnen beraber şu öyle nasip etti, Allah nasip etti, bu mektebin birinci mezunı oldıq. Şu mektebge kelgenden soñ er yerde öz tilimizni, öz adetlerimizni, öz bayramlarımıznı qayd ettikten soñ kerçekten pek içimizde öyle bir hoşnut duyğular içinde bar edi. Em de, bilesiñiz, bu artıq bizim, bu bizim birinci temelimiz dep öyle bir duyğunen biz bu mektepte oqudıq. Büyük-Onlarskaya крымско-татарская школа вот уже 25 лет прививает своим ученикам любовь к родной земле и национальной культуре. Жители поселка мечтают, что когда-нибудь у их школы появится новое здание.